La lettre glissa de mes doigts tremblants dans la boîte aux lettres de Noah. Mon cœur battant à tout rompre sous le ciel étoilé de Barcelone, où les lumières des Ramblas dansaient comme des promesses volées. J'avais attendu ce moment pendant des semaines, imaginant ses yeux bleus s'attardant sur mes mots, sa voix chaude les lisant à voix haute dans les coulisses du titre grec. Mais le destin, ce farceur aux allures de tragédie grecque, en décida autrement. Ce fut Maëlle qui l'ouvrit. Sa jumelle rebelle, aux lèvres pincées et au regard qui coupait comme le vent du Mistral sur les côtes catalanes. Adeline, ma belle rêveuse, murmura-t-elle plus tard, sa voix rauque et raflant l'air du foyer du théâtre, où l'odeur de vieux velours et de tabac froid persistait encore après la représentation. Elle tenait la lettre froissée entre ses doigts tachés d'encre, ses yeux verts si différents de ceux de Noah, pourtant si proches dans leur intensité me clouant sur place. Tu parles d'amour comme si c'était une flamme qui ne brûle que pour lui. Mais dis-moi, est-ce vraiment Noah que tu vois quand tu fermes les yeux? Ou est-ce l'ombre qui le suit partout? Celle qui refuse les applaudissements pour les nuits sans fin? Je reculai d'un pas. Le souffle court. Le monde autour de nous, les murmures des comédiens se démaquillant. Le cliquetis des verres dans le bar improvisé se muant en un bourdonnement lointain. Adeline Duval, 25 ans. Fille d'un diplomate français exilé à Madrid pour affaires obscures. Venue à Barcelone pour peindre les âmes plutôt que l'étoile. J'avais fui Paris l'année précédente. Lasse des salons guindés et des amours tièdes. Cherchant dans les ruelles labyrinthiques de la Ciutat Vella une vérité plus brute. Plus méditerranéenne. Noah m'avait attiré comme un phare, son rire clair lors des répétitions de la Casa de Bernarda Alba. Sa grâce féline sur scène, où il incarnait les passions interdites avec une telle conviction que j'en oubliais mon chevalet. La lettre était mon offrande. Un poème en prose où je décrivais ses mains comme des branches d'olivier ployées par le vent. Son sourire comme le soleil couchant sur la Sagrada Familia. Pourtant, face à Maëlle, tout vacillait. Elle n'était pas Noah. À 19 ans non. 25 comme lui. Mais marquée par une vie qui semblait en avoir doublé le poids. Elle portait les stigmates d'une rébellion farouche, tatouage discret serpentant sous les manches relevées de ses chemises en lin froissé. Une cicatrice fine barrant sa lèvre inférieure. Souvenir d'une chute en moto sur les routes sinueuses de la Costa Brava. Noah parlait d'elle comme d'une tempête qu'il adorait et redoutait. Ma sœur est le feu qui consume tout. Adeline. Elle lit les âmes avant les lignes de la main. Et maintenant? Elle avait lu la mienne. Donne-moi ça, balbutiai-je, tendant la main. Mais elle recula. Un sourire en coin illumina son visage pâle, éclairé par la lueur orangée d'une lanterne suspendue. Non. Laisse-moi te dire ce que j'y ai vu. Pas un amour pour un acteur éphémère, mais pour l'idée de la liberté qu'il incarne. Et si je te disais que je connais cette liberté mieux que quiconque? Que j'ai fui les projecteurs pour les ombres. Parce que les lumières révèlent trop? Sa voix baissa. Presque un chuchotement. Et je sentis un frisson me traverser. Comme si l'air entre nous se chargeait d'électricité. Prête à grésiller. Les jours suivants furent un tourbillon. Une danse hésitante sur les pavés irréguliers de Barcelone. Je l'évitais. Du moins le croyais-je. En me réfugiant dans mon petit atelier du quartier de Gracia, où les murs ocre suintaient encore l'humidité des pluies d'automne. Mais Maëlle surgissait partout, au marché de la Boqueria, où elle tendait une pêche juteuse avec un clin d'œil complice, sur les bancs de la Plaza del Sol. Un livre de Lorca ouvert sur les genoux, citant des vers sur l'amour maudit comme si c'était une confidence. Tu sais, Adeline, Noah est fait pour la scène, pas pour les cœurs brisés. Moi, je suis faite pour les tempêtes. Et chaque fois, ces mots s'insinuaient,
érodant ma certitude comme les vagues usent les falaises de la Costa Dorada. Un soir, après une représentation où Noah avait brillé en PPL Romano, je me retrouvais seule avec elle sur le toit du théâtre, sous un ciel laiteux où la lune se voilait pudiquement. L'air embaumait le jasmin des jardins suspendus, et la ville en bas bruissait comme un amant impatient. « Pourquoi tu fais ça ?» demandai-je enfin, la voix tremblante. « Pourquoi tu ne la lui donnes pas ? Cette lettre ?» Elle s'approcha. Trop près. Son souffle mentholé effleurant ma peau. Parce que quand je l'ai lu, j'ai vu mon propre reflet dedans. Tes mots. Ils décrivaient ce que je ressens chaque nuit. Quand je roule seule sur l'autoroute vers Sitges, le vent fouettant mes cheveux, pensant à des amours qui n'ont pas de nom. Son aveu me frappa comme une lame. Maël n'était pas Noah. Mais dans ses yeux, je voyais l'écho de ce que j'avais cru aimer chez lui, la passion dévorante, l'insoumission face aux normes. Et pourtant, c'était différent. Plus viscéral. Plus féminin dans sa rage contenue. Elle posa une main sur mon bras. Et je ne la repoussai pas. « Viens avec moi » murmura-t-elle. « Laisse-moi te montrer Barcelone telle qu'elle est vraiment, pas la carte postale, mais le pouls caché. » Nous descendîmes les escaliers en spirale, riant nerveusement. Et nous nous perdîmes dans les ruelles du Bari gothique. Les bars absinthes exhalaient leur vapeur verte. Les guitaristes flamenco arrachaient des cris à leurs cordes. Et Maël me guidait d'une main ferme, son corps frôlant le mien dans la foule. Pour la première fois, je me sentis vivante, non pas en spectatrice d'un drame, mais en actrice de mon propre. Nous nous assîmes sur un banc près de la cathédrale, et elle sortit la lettre de sa poche intérieure. « Lis-la moi » dit-elle doucement. À voix haute. Pour voir si c'est toujours pour lui. Ma voix chevrota sur les premiers mots. Mais bientôt, sous son regard, les phrases prirent une autre saveur, une intimité nouvelle. Quand j'achevai, elle se pencha et effleura mes lèvres d'un baiser fugace, comme un papillon effleurant une flamme. C'était pour moi. N'est-ce pas, souffla-t-elle. Je ne répondis pas. Mais mon silence fut éloquent. Cette nuit-là, nous marchâmes jusqu'à l'aube, parlant de tout et de rien, de nos enfances, la mienne dans les jardins du Luxembourg, la sienne dans les ateliers de poterie de Tarragone, de nos peurs, de nos rêves d'évasion. Maël confia son secret, elle avait fui une vie de conformisme, refusant le rôle de la petite sœur parfaite pour embrasser une identité fluide, rebelle, que sa famille tolérait à peine. Pourtant, au lever du soleil, une ombre plana, Noah. Il m'attendait au théâtre le lendemain, avec son sourire éclatant, ignorant tout. Comment lui dire ? Maël, sentant mon trouble, serra ma main. Laisse-moi m'en occuper. Mais promets-moi une chose, ne me trahis pas pour un fantôme de scène. Ces mots, prononcés avec une ferveur presque désespérée, scellèrent notre pacte tacite. Ainsi commença notre idylle. Un feu couvant sous les cendres d'une lettre mal adressée. Les semaines s'écoulèrent en un kaléidoscope de moments volés. Maël m'emmenait sur les falaises de Montserrat, où le vent hurlait des poèmes anciens, et nous nous allongions sur l'herbe sèche. Nos corps entrelacés dans une danse lente, nos souffles se mêlant comme les embruns de la mer. Elle avait une façon de me toucher hésitante d'abord, puis possessive qui faisait fondre mes défenses. « Tu es comme un tableau de Miro » me disait-elle, traçant du doigt les courbes de mon épaule, plein de couleurs cachées, attendant qu'on les révèle. Et moi,
Adeline la peintre. Je la capturais sur mes toiles, ses yeux verts comme l'absinthe, ses cheveux noirs comme la nuit catalane, son sourire en coin qui défiait le monde. Mais le conflit couvait. Noah, sentant un éloignement, m'invita à une répétition privée. Adeline, tu sembles distante, dit-il. Ses mains, celles que j'avais idéalisées, serrant les miennes avec une tendresse fraternelle. Est-ce à cause de la lettre? Maëlle me l'a montré. Elle a ri. Tu sais. Dit que c'était touchant. Mais naïf. Son mensonge, poli en surface, me transperça. Maëlle n'avait pas ri, elle avait pleuré. En secret, me confiant plus tard que ses larmes étaient les premières depuis des années. La trahison naquit là. Un serpent lové au creux de mon ventre. Maëlle avait-elle partagé notre secret pour le protéger? Ou pour me tester? Je confrontai Noah. Les mots jaillissant comme du vin aigre. Elle t'a tout dit? Même. Il pâlit. Son masque d'acteur craquelant. Adeline. Maëlle est compliquée. Elle vit dans l'ombre parce qu'elle a peur de la lumière. Ne la prends pas au sérieux. Ses paroles, bienveillantes en apparence, sonnaient comme une sentence. Ce soir-là, je courus vers Maëlle, la trouvant dans leur appartement exigu du Poble Sec, entouré de vinyles rayés et de toiles inachevées. Pourquoi, criai-je. La lettre déchirée entre nous comme un fantôme. Elle se leva. Les yeux rougis. Pour te protéger de lui. Noah collectionne les cœurs comme des trophées. Il t'aurait brisé? Comme les autres. Sa confession ouvrit les vannes, elle avoua avoir intercepté la lettre par jalousie fraternelle. Puis par un désir naissant qu'elle n'osait nommer. Nous nous embrassâmes avec fureur. Un baiser salé de larmes. Nos corps se heurtant contre le mur écaillé. Mais la graine de la discorde était plantée. Noah, apprenant la vérité par un ami commun, explosa lors d'une dispute familiale qui éclaboussa le théâtre entier. Tu voles mes amours maintenant? Maëlle? Comme tu voles tout le reste, hurla-t-il. Sa voix résonnant dans les couloirs vides. Elle riposta. Les poings serrés, tes amours? Ce sont des illusions? Noah. Adeline mérite plus que ton ego sur scène. Le scandale se propagea comme une traînée de poudre dans les cercles artistiques de Barcelone, où les rumeurs coulaient plus vite que le cavalor des fêtes de la Mercey. Noah, piqué au vif, annula une représentation, prétextant une grippe. Mais tout le monde savait, c'était le poison de la trahison qui le rongeait. Maëlle, fidèle à sa nature indomptable, disparut 2 jours entiers, me laissant des messages cryptés sur mon téléphone, des citations de Boda de Sangre, le couteau n'est pas coupable du sang qu'il verse. Je passais ces heures à errer dans le parc Güell, sous les mosaïques ondulantes de Gaudí, cherchant dans leurs courbes fractales un sens à ce chaos amoureux. Quand elle revint, ce fut par une nuit d'orage, la pluie martelant les tuiles rouges comme un tambour funèbre. Elle frappa à ma porte, trempée jusqu'aux os, son blouson en cuir luisant comme une armure brisée. Je suis allée à Tarragone, dit-elle simplement, entrant sans attendre d'invitation. Voir nos parents. Pour leur dire que je t'aime. Ces mots tombèrent comme des pierres dans un puits, éveillant des échos profonds en moi. Nos parents à elle. Ces artisans stoïques qui avaient élevé des jumeaux si dissemblables dans l'ombre des ruines romaines, les miens, lointains, qui ignoraient encore mon exil sentimental. Nous nous aimâmes cette nuit-là avec une urgence nouvelle. Nos corps explorant les territoires interdits que la jalousie avait effleurés du bout des doigts.
Maëlle était feu et terre. Ses caresses rugueuses contrastant avec la douceur de Noah que j'avais imaginée. Elle murmurait en catalan des mots d'amour oubliés. Et Vulser Temar, je veux être ta mère. Et je me perdais dans ces vagues, oubliant les tempêtes extérieures. Au matin, enlacée dans les draps froissés, elle traça sur mon dos les contours d'un tatouage imaginaire, une olive branchée d'une flamme. Symbole de notre union précaire. Mais le répit fut bref. Noah, dans un geste de vengeance mesurée, diffusa des extraits de ma lettre anonymement. Bien sûr dans le groupe des comédiens. Regardez ce qu'on reçoit quand on joue les amants maudits, écrivit-il en légende. Jointe à une photo floue de la page où je décrivais les mains qui dansent comme des ombres sur la scène. La humiliation me submergea comme une vague noire, mes toiles inachevées, exposées bientôt dans une galerie du Born, semblaient soudain ridicules. Je confrontai Maëlle. Les larmes aux yeux, c'est lui qui m'a fait ça. Et toi? Tu l'as laissé faire? Elle jura de réparer, de confronter son frère. Mais la faille s'était élargie. Nos rendez-vous devinrent tendus, parsemés de silences lourds comme les brumes matinales sur les brocs. Maëlle, pour me reconquérir, organisa une escapade à Cadaqués, ce village de pêcheurs où Dahl avait peint ses songes surréalistes. Nous louâmes une chambre mansardée face à la baie, où le bleu de la mer se fondait à l'horizon en une promesse d'éternité. Là, loin des intrigues théâtrales, nous redécouvrîmes la tendresse, des promenades pieds nus sur le sable, des dîners de paella arrosés de vin rosé, des nuits où nos confessions se déversaient comme le cap de creux sous la lune. Je n'ai jamais aimé comme ça, avoua-t-elle un soir, allongée sur le balcon, sa tête sur mes genoux. Avec Noah, c'était toujours une compétition. Lui, le soleil, moi, l'ombre. Mais toi, Adeline, tu es la lumière qui traverse les nuages. Ces vulnérabilités, rares comme des perles, me touchaient au plus profond, l'enfance où elle se déguisait en garçon pour jouer au foot avec les fils des pêcheurs. Les premiers baisers volés à des filles dans les vignobles de Priorat. La peur constante d'être l'autre dans l'œil de son jumeau. Je lui parlais à mon tour de Paris. Des bals masqués où j'avais dansé avec des fantômes. De mon premier amour, une violoniste aux doigts agiles qui s'était évaporée comme une brume printanière. Pourtant, même là, l'ombre de Noah planait. Un appel de lui. Lors de notre dernière nuit, Maëlle, reviens. La pièce s'effondre sans toi en régisseuse. Elle raccrocha. Les traits crispés. Mais je vis la fissure, son lien avec lui. Ce cordon ombilical d'acier la tirait inexorablement. De retour à Barcelone, le conflit explosa lors d'une avant-première au titre Lure. Noah, sur scène, improvisa une tirade où un frère trahissait sa sœur pour une muse éphémère, un coup de poignard théâtral qui fit taire la salle. Maëlle, dans les coulisses, blêmie, je la vis quitter la pièce en trombe, et je la suivis dans la pluie battante de la Plaça de Catalunya. Arrête ça, hurlai-je, l'attrapant par le bras sous les néons clignotants des kiosques à journaux. Il te manipule. Et tu le laisses faire parce que tu as peur d'être seule. Elle se dégagea violemment, ses yeux flamboyants. Et toi? Tu m'aimes vraiment? Ou est-ce juste pour te venger de lui? Ta lettre était pour Noah, je ne suis que le substitut. Les mots nous giflèrent tous deux. Révélant la plaie ouverte, mon amour pour elle était né d'une erreur. Mais avait grandi en vérité. Pourtant, le doute s'était insinué. Venimeux. Les jours suivants furent un purgatoire. Je peignais furieusement.
barbouillant d'étoiles de bleu tourmenté et de verts acides. Capturant Maël en 100 portraits fragmentés, son profil altier contre les remparts de Montjuic. Sa silhouette courbée sur une moto garée rue de El Avignon. Elle. De son côté. Sombra dans une frénésie créative. Réécrivant le scénario de la pièce pour y infuser notre histoire, une sœur aimant la promise de son frère. Un triangle aux arêtes vives. Noah. Sentant le vent tourner. Tenta une réconciliation maladroite, un dîner à la paradeta. Où il commanda des calamars frits et des excuses tièdes. Je suis désolé. Adeline. Maël et moi. Nous sommes comme les deux faces d'une pièce. Ne la laisse pas te détruire. Ces paroles, sincères dans leur égoïsme, me firent réaliser l'ampleur de la toile. Noah n'était pas le monstre, mais l'encre qui retenait sa sœur dans un passé toxique. Je refusai poliment. Mais le mal était fait, Maël apprit le dîner par un commérage. Et notre prochaine rencontre fut une tempête. Tu l'as revu? Après tout, cria-t-elle dans mon atelier, renversant un pot de peinture qui s'étala comme du sang sur le parquet. Je croyais que c'était nous contre le monde. Je la saisis. Nos visages si proches que je sentis son haleine de café et de rage. C'est nous. Maël. Mais tu dois choisir, lui. Ou moi. Ou nous nous noyons tous. Ce ultimatum, lancé dans la fièvre du moment, c'est là le destin. Elle partit, claquant la porte, et Barcelone devint un labyrinthe hostile. Ses rues autrefois complices se muant en piège. Je vis Noah triompher sur scène, son public en liesse ignorant les coulisses en feu. Maël, elle, se terra dans un squat du Raval, entourée d'artistes underground qui chantaient des complaintes flamenco sur les amours perdus. Des semaines passèrent en un vide hurlant, ponctuées de messages non envoyés, de toiles lacérées. Puis, un soir d'hiver précoce, où le vent du nord charriait des flocons éphémères sur la Méditerranée, elle réapparut. Elle se tenait devant ma porte, amaigrie, les yeux cernés comme des croissants de lune noire. Un bouquet de thym sauvage à la main cueilli, dit-elle, sur les collines de Tibidabo. J'ai choisi, murmura-t-elle, la voix brisée mais résolue. C'est toi. Et pour te le prouver, j'ai quitté le théâtre. Définitivement. Ces mots me frappèrent en plein cœur. Un mélange de joie et de deuil, joie pour nous. Deuil pour la Maël que j'avais connue. Cette furie des planches qui masquait sa fragilité. Noah, apprenant la nouvelle, avait tenté de la retenir, arguant de leur lien indéfectible. Mais elle avait tenu bon, brûlant ses notes de mise en scène dans un brasier symbolique sur la plage de la Barceloneta. Notre réconciliation fut lente, comme un vin qui mûrit en cave. Nous nous installâmes dans un appartement minuscule du quartier de l'Eixample, aux murs lézardés par le temps mais baignés de lumière filtrant à travers des volets en bois. Là, loin des projecteurs, nous apprîmes à nous aimer sans masque, des matins paresseux où je peignais pendant qu'elle lisait Nadja de Breton à voix haute, des après-midi à flâner dans les marchés aux puces de Sant-Antoni, chinant des bijoux en corail et des livres jaunis. Maël, libérée de l'ombre de son frère, révéla une douceur insoupçonnée. Elle cuisinait des escudella hérités de sa grand-mère, me chantait des berceuses catalanes d'une voix rauque, et même, un jour, prit un pinceau pour esquisser mon portrait maladroit, mais chargé d'une tendresse infinie. Pourtant, la paix était fragile, tissée de fils d'araignée. Noah, isolé dans sa gloire éphémère, commença à s'effilocher,
des critiques acerbes dans El Periódico. Des nuits solitaires dans des bars du Port-Vel où il noyait son amertume dans du gin tonic. Il m'écrivit une lettre ironie du sort. Confessant son regret, Adeline. J'ai toujours su que Maël était la moitié manquante de mon âme. Mais en te perdant, j'ai perdu nous deux. Pardonne-moi d'avoir été l'aveugle dans cette danse. Je la montrai à Maël. Et pour la première fois, nous pleurâmes ensemble pour lui. Reconnaissant la douleur d'un amour fraternel tordu par l'envie. Le vrai test vint avec l'exposition de mes toiles au Macba. Un événement mondain où l'élite barcelonaise se pressait en robe de soie et smokings impeccables. J'avais dédié une série à Maël, Ombre jumelle. Des portraits où son visage se fondait dans celui de Noah. Puissant détaché en explosion de couleurs un manifeste sur l'identité. L'amour. La séparation. La critique fut élogieuse. Mais Noah surgit. Élégant dans un costume noir. Un verre de cava à la main. Magnifique. Adeline, dit-il. Son regard glissant vers Maël qui se tenait à mes côtés. Raide comme une statue. Tu as capturé l'essence de ce qui nous lie. Et nous sépare. La tension crépita comme un orage d'été. Maël. Les poings serrés. Murmura, par Noah. Ce n'est plus ta scène. Il rit. Un rire amer. Et se tourna vers moi, dis-lui. Adeline. Dis-lui que sans moi, elle n'existerait pas. Ces mots. Un poignard empoisonné. Ravivèrent les doutes enfouis. Je sentis Maël trembler contre moi. Et dans un élan, je pris sa défense, tu te trompes. Maël est entière? Avec ou sans toi? Et notre amour n'est pas une ombre, c'est la lumière. Noah s'éloigna. Silhouette solitaire dans la foule. Mais son départ laissa un vide. Un écho de ce qui aurait pu être. Cette nuit-là, dans la fièvre de la victoire, nous célébrâmes sur le toit de l'appartement. Sous un ciel parsemé d'étoiles filantes la pluie d'Orion. Disaient les anciens. Maël et moi. Enlacés. Trinquâmes avec du champagne volé à la galerie. À nous, dit-elle. Ses lèvres effleurant les miennes. À l'amour qui défie les miroirs. Nos corps s'unirent dans une danse lente. Passionnée. Où chaque caresse effaçait les cicatrices du passé. Elle était à moi. Pleinement. Sa rébellion canalisée en une dévotion farouche qui me faisait fondre. Mais le destin. Ce vieux conteur français exilé en Espagne. Réservait encore un coup de théâtre. Des mois plus tard. Une lettre arriva, pas la mienne. Mais une de Noah. Adressée à Maël. Il partait pour Madrid. Une nouvelle troupe l'appelant. Mais avant. Il confessait, j'ai lu ta version de notre histoire dans l'étoile d'Adeline. Tu as gagné? Sœur. Sois heureuse. Pour une fois. Pourtant. Entre les lignes. Une ombre, il avait rencontré quelqu'un. Un acteur aux yeux verts comme les siens. Et leur flirt naissant évoquait un miroir déformant de notre propre triangle. Était-ce vengeance? Ou simple coïncidence cruelle? Maël, lisant cela, s'effondra en sanglots non de jalousie, mais de libération. Il est libre. Enfin, murmura-t-elle. Et nous le sommes aussi. Nous décidâmes alors de voyager, un périple en train vers les villages blancs de l'Andalousie. Où les gitans dansent encore sous les oliveraies. Là. À Grenade. Dans l'ombre de l'Alhambra. Nous échangeâmes des vœux informels. Nos mains liées par un ruban de soie rouge, un rituel païen inspiré des contes de Carmen. Je t'aime. Adeline,
Non comme une sœur ou un fantôme, mais comme la femme qui a vu mon âme et l'a aimée quand même. Le retour à Barcelone fut teinté d'une maturité nouvelle. Maëlle lança un atelier de théâtre alternatif dans un ancien entrepôt du Poblenou, où des voix marginales queer, immigrées, oubliées trouvaient écho. J'exposais à ses côtés nos œuvres entrelacées comme nos vies. Noah nous envoya des cartes postales sporadiques, des ponts tendus vers un avenir apaisé. Pourtant, la trahison initiale, cette lettre détournée, avait forgé en nous une résilience d'acier, un amour qui ne craignait plus les ombres. Mais le climax approchait, inexorable comme la marée. Un soir de printemps, lors d'une représentation de son atelier, une pièce sur des amours interdites inspirée de notre histoire, Noah réapparut sans prévenir. Il monta sur scène, micro en main, et s'adressa directement à Maëlle. « Sœur, je t'ai volé trop longtemps. Ce soir, je rends les armes. » Puis, se tournant vers moi, « Adeline, pardonne l'idiot que j'étais. Votre amour. Il est plus vrai que tous mes rôles. » La salle applaudit. Mais pour nous, ce fut un cataclysme, larmes, embrassades, un pardon public qui lava les plaies. Pourtant, sous cette catharsis théâtrale, un dernier conflit couvait, plus intime, plus dévastateur. Maëlle, dans l'euphorie du moment, me confia plus tard, « Noah m'a dit quelque chose avant de partir. Il sait pour nous depuis le début. Il a vu la lettre non pas par accident, mais parce que je l'avais laissée traîner. Pour qu'il la trouve. C'était un test. Pour lui et pour moi. » La révélation me frappa comme un coup de tonnerre, la rébellion de Maëlle, si farouche en surface, masquait une peur viscérale de l'abandon, un besoin de provocation pour affirmer son existence. « J'avais peur que tu choisisses la sécurité avec lui, » avoua-t-elle, les yeux baissés, vulnérable comme jamais. Alors j'ai forcé le destin. La trahison, cette fois, n'était pas la sienne envers moi, mais la mienne envers moi-même. J'avais aimé l'illusion autant que la réalité. Nous passâmes des nuits à disséquer cela, allongés sur le lit défait, nos corps nus éclairés par la lueur bleue d'une lampe de chevet. « Je t'ai manipulé, dit-elle, la voix chevrotante. Comme Noah me manipulait. Sommes-nous condamnés à répéter ? » Je la serrai contre moi, sentant son cœur battre en désordre. Non. Parce que nous choisissons de guérir. Ensemble. Ces mots, simples, devinrent notre mantra, un rempart contre les tempêtes intérieures. L'été arriva. Torride et langoureux, avec ses siestes sous les palmiers du parc de la Ciutadella et ses baignades clandestines dans les criques de la Costa Brava. Maëlle, enceinte d'idées nouvelles, transforma son atelier en collectif, des ateliers d'écriture pour jeunes queers, des performances où l'amour féminin était célébré sans phare. J'exposais une nouvelle série, lettres détournées, où des enveloppes ouvertes laissaient s'échapper des papillons de couleur, métaphore de nos libérations. Noah, de Madrid, nous visitait sporadiquement. Un frère repenti apportant des guitares flamenco et des histoires de ses propres amours naissants. « Vous deux. Vous êtes la plus belle tragédie que j'ai jamais jouée, » plaisantait-il. Et nous rions. Le passé enfin dompté. Mais le vrai au point. Ce climax qui cristallisa tout. Survint lors d'une nuit d'orage sur la Plaza Real, celle-là même que j'avais imaginée dans mes rêves les plus fiévreux. Nous nous étions disputés pour une broutille, un retard de Maëlle à un dîner. Un oubli anodin qui raviva les fantômes.
Elle partit en claquant la porte. Et je la poursuivis sous la pluie diluvienne. Les pavés glissant comme des promesses trahies. Maëlle, criai-je, la rattrapant au centre de la place, où les lanternes projetaient des halos tremblants. Elle se tourna. Trempée. Furieuse. Belle dans sa colère. Quoi? Tu veux encore une lettre pour me retenir? Je sortis de ma poche une enveloppe jaunie l'original. Recollée tant bien que mal. Non. Je veux ça. Et je la déchirai en deux. Les morceaux voletant dans le vent comme des confettis de liberté. Ce n'était pas pour Noah. C'était pour toi. Depuis le début. L'ombre qui m'a capturée. Elle s'immobilisa. Puis s'avança. Ses mains encadrant mon visage ruisselant. Adeline. Mon amour. Ma rebelle. Nos lèvres se rencontrèrent sous l'averse. Un baiser salé de pluie et de larmes. Chargé de toute la passion que la France avait chantée dans ses opéras et ses romans, intenses. Dramatiques. Éternels. La ville autour de nous, les fontaines murmurantes. Les ombres des passants sous les arcades sembla retenir son souffle. C'était le moment que j'avais pressenti dès la première lettre, non une fin, mais un commencement. Nous rentrâmes. Main dans la main. Laissant la tempête derrière nous. Les mois suivants furent un hymne à la reconstruction, un voyage à Paris, où je lui présentai la scène et les bouquinistes, et elle m'apprit à danser la sardane sous les platanes des Tuileries. À Barcelone, nous adoptâmes un chat errant noir comme ses cheveux, et plantâmes un olivier dans un pot sur le balcon, symbole de paix. Noah, de son côté, trouva son équilibre, une pièce à succès sur des jumeaux séparés par l'amour, où il jouait les deux rôles avec une profondeur nouvelle. Il nous invita à la première, et nous applaudîmes, sœurs et amantes unies dans l'admiration. La trahison initiale, cette lettre fatidique, devint une anecdote que nous contions en riant lors de dîners entre amis, et si je n'avais pas confondu les boîtes aux lettres, plaisantais-je. Maëlle répliquait, alors je ne t'aurais jamais connu. Ma flamme détournée. Aujourd'hui, sous le soleil implacable de l'automne catalan, nous marchons sur les Ramblas. Nos doigts entremêlés, indifférentes au regard. Adeline et Maëlle, deux âmes françaises en exil espagnol, ayant transformé une erreur en odyssée. L'amour, ce grand dramaturge, nous a écrit une fin humaniste, non exempte de cicatrices, mais riche de pardon, de croissance, d'une tendresse qui défie les scènes et les lettres. Et dans chaque regard échangé, je revois cette nuit pluvieuse, ce baiser qui scella notre vérité. Car au bout du compte, ce n'était pas Noah que j'aimais, mais la rebelle qui avait osé lire entre les lignes de mon cœur.